Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе ҫитес ҫул 75 ҫул пулать. Республикӑри пур районта та вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑксене йӗркене кӗртеҫҫӗ, ҫӗнӗрен тӑваҫҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлама тӗрлӗ программӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче палӑка пысӑклатнӑ. Унсӑр пуҫне асӑну вырӑнӗнче пӗчӗк парк уҫнӑ. Енӗш Нӑрваш ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 600 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 350-шӗ каялла таврӑнман. Ял халӑхӗ пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнса 1965-мӗш ҫулта палӑк лартнӑ. Унта вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайманнисен хушамачӗсем ҫырӑннӑ. Анчах ҫулсем иртнӗҫемӗн тӑшмана ҫӗнтернисем те майӗпен пурнӑҫран уйрӑлса каяҫҫӗ. Кӑҫал нимӗҫсен тӑхланлӑ ҫумӑр айӗнче пӗрре мар пулнӑ Енӗш Нӑрвашри юлашки ветеран ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Вӗсен ячӗсене те асра хӑварас тесе палӑка пысӑклатаҫҫӗ. Тепӗр мрамор плита вырнаҫтараҫҫӗ. Унта валли халӑхран 140 000 тенкӗ пухаҫҫӗ. Кунпа ҫеҫ лӑпланса лармаҫҫӗ енӗш-нӑрвашсем. Палӑк патӗнче пӗлтӗр мемориаллӑ комплекс уҫнӑ. 18-мӗш ҫулта хутшӑнтӑмӑр программӑна вырӑнти хӑй тытӑмлӑх инфраструктурисене аталантарас, йӗркелес программӑпа вара 1 400 000-лӗх проект турӑмӑр. Ҫак памятника ӗнтӗ реконструкци тӑвасси, йӗркелесси. Ҫантах хутшӑнса турӑмӑр ҫак ӗҫсене. Подрядчикӗ пулчӗ хамӑр ялах Федоров Евгений Иванович. Кӗске вӑхӑтрах, икӗ уйӑх хушшинче, наверное, туса пӗтертӗмӗр ҫак пӗтӗм ӗҫсене. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, кунта кӗрлӗ-ҫурлӑ шыв тӑнӑ. Район республика хыснисенчен уйӑрнӑ укҫа канавсем алтса пӑрӑх хурса шывне кӑларса яма май панӑ. Палӑк йӗри-тавра карта тытнӑ, хунарсем вырнаҫтарнӑ, йывӑҫ-тӗм, чечек ешерет таврара. Ку мемориаллӑ комплекс кирлӗ ӗнтӗ. Вӑрҫӑра пулнисене асӑнмалли вырӑнта пулмасассӑн мӗнле ӗнтӗ вӑл. Эпир пирӗн асӑнас пулать, астӑвса тӑрас пулать. Вӗсем пирӗншӗн ҫапӑҫнӑ. Малтан ӗнтӗ ку палӑк ҫинче вӑрҫӑра вилнисене ҫеҫ ҫырнӑччӗ. Халь ӗнтӗ ҫӗнетсе ку мемориаллӑ комплекссене вӑрҫӑран килнисене таврӑннӑ хыҫҫӑн пурӑнса, ялта уже пурӑнса вилнисене те ҫырнӑ. Ман асаттен ячӗ те пур, куккисен те, пурин те ячӗсем пур. Вӑрҫӑра пулнисен кунта кӗртсе хӑварнӑ халь ҫӗнӗ комплекссене. Комплекса кӗрсенех палӑкпа юнашар вырнаҫнӑ техника куҫа тӑрӑнать. Зениткӑна Улатӑрти заводра пемелле мар тутарнӑ хыҫҫӑн халӑхран 40 000 тенкӗ пухса вырнаҫтарнӑ. Комплекс малалла та пуянланассине палӑртать Роман Артемьевич. Кӑҫал тата инициатива ҫамрӑксем, ВДВра служить тунӑ ҫамрӑксем те ма калаҫ, ата эпир те ҫак лапамра хамӑр палӑка лартатпӑр те ҫинче. Вӑл хӑйӗнчен представляет эмблема ВДВ, унта парашют, самолет, вот ҫав пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра лартатпӑр халь тӗп ӗҫӗсене туса пӗтернӗ, лартса хумалли кӑна тӑрса юлчӗ ӗнтӗ пирӗн. Пуҫлӑх каланӑ тӑрӑх, ҫӗнтерӗве 75 ҫул пуличчен ытти ҫарсенче хӗсметре тӑнисем те хӑйсен паллисене ку комплексра вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Ҫакна ял халӑхӗ пӗтӗмпех ҫитӗнекен ӑрушӑн йӗркелет. Кунта никама та асран кӑлармаҫҫӗ, нимӗн те манмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.